Le jour, bruit d'eau éclaboussée, ses enfants en sous-vêtements folâtres les pieds nus, s'habillent à la va-vite, se penchent pour lasser leurs souliers. Sous peu la porte se fermerait, encore et encore, tous auraient filé, les aînés au travail, les plus jeunes à l'école. C'est pour eux qu'il était venu en Amérique, afin qu'ils puissent étudier et que les garçons coupent au service militaire, pour qu'ils persistent et prennent leur essor, ramure de lui-même la souche. À présent, les aînés travaillaient, ne pouvant étudier que de nuit, cousant bout à bout, 10 ans peut-être ou davantage, de quoi faire un savoir, mettant en commun la paye pour la nourriture et le loyer des cadets, de sa femme et de lui-même. Tout ce qu'ils pouvaient faire était de leur servir à manger, ou de descendre chez l'épicier pour des pickles ou du ketchup, histoire de rendre la vie savoureuse, d'implanter dans le cuir de la vie de quoi faire une fourrure ou les tenir au chaud. 40 années dans un commerce où les affaires se concluaient sans hâte autour d'un verre de thé. Et à présent, ces rues qu'on arpente, ces hommes pressés qu'on croise, entre les logis et leurs tonneaux bourrés de cendres et d'ordures. À présent, passés quelques mots, les jeunes de la famille s'excusaient avant de se ruer dans le tumulte de leur boutique pour y veiller au grain. Si seulement ses affaires n'étaient pas cette plate-bande sur laquelle il avait répandu ses économies, jour après jour, soigneusement, puis des prêts successifs, et rien qui émerge de la terre noire. C'était la première belle journée de printemps. À travers les carreaux, la lumière dessinait sur le sol de larges rectangles mouvants. Il ouvrit la fenêtre. L'air s'engouffra, chaud, odorant. La lumière éclaira ses chaussures éculées et béantes, son pantalon fané au fond élimé. L'hiver, quand la pluie martelait sa morne marche sur pavés et carreaux, qu'une neige virant au noir s'entassait dans les rues, sa musique à lui résonnait, son désespoir s'incarnait. Il était oublié, simplement, comme s'oublie le chagrin d'un autre.